Бу хадис къудси хадисди. Аллаху Тагъала айтад: «Эй мени къулларым, хакъ керти болуб, мен зулмуну, артыкълыкъны кесиме харам этгенме, — дейди. — Сизни ортагъызда да харам этеме, — дейди, — мен артыкълыкъ этгенни, зулмулукъну. Эй мени къулларым, — дейди, — сиз кече да, кюн да гюнахла этиб турасыз, — дейди. — Менме гюнахланы кечиучю, тилегиз менден кечмеклик, къаллай бир гюнах болса да кечерикме», — дейди. «Эй мени къулларым, барыгъыз да ачсыз, — дейди, — мен ашатханладан къалгъанла. Тилегиз менден рысхы, ашарыкъ, менме сизге рысхы берлик», — дейди. «Эй мени къулларым, барыгъыз да джалансыз, — дейди, — ол мен кийиндиргенледен къалгъанла. Тилегиз менден рысхы, кийим, мен берликме», — дейди. «Эй мени къулларым, — дейди, — сизни биринчигиз да, эм биринчи адамыгъыз да, эм ахыр адамыгъыз да, джинигиз да, шайтаныгъыз да бир эм Аллахдан къоркъгъан адамны джюрегине, аны биргесине болсагъыз да, — дейди, — мени мюлкюмден а ол джукъ кетерлик тюлдю, — дейди. — Эм гюнахлы адамны биргесине болсагъыз да, — дейди, — мени мюлкюмден джукъ кетерик тюлдю», — дейди. Богъан адамла да, дейди, джинле да, адамла да, бары да бир джерге джыйылыб, бары да менден тилеселе, дейди, богъан излеген затларын, и мен хар адамны излеген затын бериб чыкъсам, дейди, ма не зат излей эселе барын да, ол бары, дейди, мени мюлкюмден, мени къарыуумдан джукъну кетерлик тюлдю, дейди. «Эй мени къулларым, — дейди. — Ол сизни ишлеригиз, — дейди, — иги ишле ишлесегиз, — дейди, — Аллахха махтау салыгъыз, — дейди. — Аман ишле ишлесегиз, кеси кесигиз болмаса, башха адамны винить этмегиз, — дейди, — гюнах ишлеригиз ючюннге». Немеле, дейди, бу хадисни айтханла, дейди, бу хадисни айтхан сагъатда, дейди, аякъ юсюне сюелиб айталмай элле, дейди. Джерге тобукъларына аууб, бу хадисни айтхан сагъатда аллай халда айта элле, дейди. Башха хадисинде айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам: «ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم ولا حزن ولا أذى ولا غم حتى الشوكة يشاكها إلا كفر الله بها من خطاياه». Муслиман адамгъа, дейди, муслиман адам арыса да, дейди, ауруса да, дейди, мудах болса да, дейди, къыйналса да, дейди, бир заран тийсе да, дейди, джюрегинде бир ауур этиб тургъан заты болса да, дейди, чыгъанакъгъа дери, дейди, бармагъына кирген чыгъанакъгъа дери, дейди, кирсе да, дейди, «إلا كفر الله بها من خطاياها». Аллаху Тагъала, дейди, аны ол къыйналгъаны ючюннге, ауругъаны ючюннге ол неме, сабырлыкъ этсе, дейди, тарыкъмайын, джыламайын, сабырлыкъ этсе, дейди, ол зат бла Аллаху Тагъала гюнахларын кечер, дейди. И бу хадисни сейири не затды, билемисиз? Айтыб башлагъан сагъатда арыгъандан башлайды. Биз барыбыз да хадиследе кёрюб тургъанбыз, эшитиб тургъанбыз да, аурусанг, сабырлыкъ этсенг, бир сынамакъ тийсе, сабырлыкъ этсенг деб. Хадисге къарагъыз, арыгъан этесе да. Маллагъа къарайса, ишлейсе, арысанг дей, арыса, дейди, муслиман адам. Халал рысхы этейим, къайдам, сабийим, ахлум, къуллугъум, иш ючюннге арыса, сууаб алады, дейди. Бир зат къыйнаса, сууаб алады. Бармагъына чыгъанакъ кирсе, ма аны барында сууаб алыб барыб турады, дейди. Тарыгъыб, Аллахха асылыкъ этмейин, муслиман адамча сабыр ётсе, дейди, ол затны, Аллахны эсине тюшюрюб, ишлегенинг не ючюн ишлейсе? Ашайым, ичейим, къуллукъ этейим, джашайым, ахлуму джашатайым, къарнашыма болушайым деб керек кюн. Башха хадисинде айтханды Аллахны келечиси: لا يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في جسده وأهله وماله حتى يلقى الله وما عليه خطيئة, дейди. Ма бу хадисге да къарагъыз, субханаллах. Муъмин адамны, эр киши болсун, тиширыу болсун, дейди, не тёнгегинде, не ахлусунда, не рысхысында, не сабийинде, дейди, бир сынау болса, дейди. И ол сынау туруп турса, дейди, ол адам ауушхунчуннга дери, ол Аллахха тюберикди, и аны гюнахы боллукъ тюлдю, дейди. Сабырлыкъ этип турса, ол сынамакъ бла болгъан гюнахын тазалар, дейди, Аллаху Тагъала. Бир кере бир бедуин келгенди Аллахны келечисине. Сора Аллахны келечиси соргъан этгенди анга: «Сен ауругъанмыса?» — деп. Ол къалайды, дейди. Сени температуранг болгъанмыды, дейди. Хадисде алай айтады, теринг бла этинг ортасында исси болгъанмыды, дейди. Огъай, дейди. فهل صدعت, дейди, башынг ауругъанмыды, дейди. Ол къалайды, дейди бедуин. Ол джелди, дейди, келген, дейди, башынга, венала бла бирге джюрюп келип башынга, дейди, бу башынгы аурутхан джелди, дейди ол. Сора Аллахны келечиси айтды: «Ким сюе эсе, — дейди, — отну, джаннет, джаханимни ахлуларындан эр кишиге къараргъа, ма бу адамгъа къарасын», — деп. Къарагъыз. Ёмюрюнде аурумагъанды, температурасы болмагъан, простудасы болмагъан, ол не болгъанын да билмейди. Ёмюрюнде башы аурумагъанды, ол не болгъанын да билмейди. Башха хадисинде, бусагъат Аллахны келечиси неме этгенди да, Аллахны келечисини юй бийчелерини бири ауругъанды да, сора Аллахны келечиси кёре келгенде айтхан этгенди да, амаллагъан этгенди. Бу ауруу алай боллукъ, былай боллукъ, аурутуп, ёрге, аякъ юсюне сюелирге къоймайды дегенде айтханды да Аллахны келечиси: «Аман айтма», — деп. «Аман айтма», — дегенди ауругъа. Бу ауруу муъмин адамланы, муслиман адамланы гюнахларын тазалайды, дейди. Суу кир затны тазалагъанча. Башха ма бу хадисинде да айтады Аллахны келечиси: муслиман адам, дейди, не тюрлю да бир ауруу, ачытхан, заран келсе, дейди, ол анга сабырлыкъ этсе, Аллаху Тагъала аны бла болгъан этген гюнахларын кечер, дейди. Гитчеди деп сагъыш этмегиз. Чыгъанакъ кирсе, дейди, ол чыгъанакъ киргеннге да гюнахла кечилирле, дейди, сабырлыкъ этсе. Меккада болгъан сагъатда Саад ибн Аби Ваккъас ауруп тургъанды да, Аллахны келечиси кёре келген. Кёре келгенди да, сора ол сагъатда айтханды Саад: «Эй Аллахны келечиси, мени джангыз бир къызым барды, — дейди. — Анга бир кесек рысхы къоюп, къалгъан рысхым барын чачаргъа излейме», — дегенди. «Ауруум уллу болгъаннга ушайды, мен ауушурукъ болурма, рысхымы чачаргъа излейме», — дегенди. Сора анга бир кесек къоюп, къалгъанын чачама дегенди. Айтханды: «Къаллай бир чачаса?» — дегенди. «Бир 60, 60 процентин чачама», — деген. Аллахны келечиси: «Огъай, кёпдю», — дегенди. «Джартысын чачайым», — дегенди. «Огъай, ол да кёпдю», — дегенди. «Ючден бирин чачайым», — дегенди. Ол сагъатда айтхан Аллахны келечиси: «Ючден бирин боллукъду чачаргъа, алай а ол да кёпдю», — деп. И хадисни арт джаны алай бошалады да: «Сабийлеринги ачха бла, рысхы бла къойгъан хайырлыды сеннге, — деген, — аланы къуру къоюп, артдан ала джер-джерде садакъа тилеп айланнгандан эсе». Башха хадиси саллаллаху алейхи ва салламны: «Джокъду, — дейди, — ичигизде бир адам, бир ауругъан адам. Анга, — дейди, — джазылырла сууапла ол ауругъунчуннга дери ол этип тургъан ишинде», — деп. Ичигизде адам барды. Хаман сууап оразала тутуп турады. Бир кюн ауруйду да, туталмай къалады. Джазылыр, дейди, анга ол сууап тутханча, Ауруп тургъанлыкъгъа. Аллаху Тагъала анга иеди аурууну сынамакъча. Ол ауруу бла аны гюнахларын кечед. И ол ауруу аны оразасын тутмазгъа себеп болгъаны ючюннге ораза тутханды деп да джазгъан этеди. Аны кибик кече намаз этип туруучу, къыямгъа сюелип, тахаджудгъа сюелип, ауруп, ол затдан къуру къалдынг, этип тургъанчалай джазылады. Аны тыйгъыч ауруу болгъан эсе. А сау заманында тутмагъан адамгъа ауруса да джазыллыкъ тюлдю. Сау заманынгда этмей эсенг намаз, аурусанг, тем более джазыллыкъ тюлдю. Ма ол хадисинде Аллахны келечиси энтда айтад: «ما من مسلم ابتلاه الله في جسده إلا كتب له ما كان يعمله في صحته», — деп. Аллаху Тагъала, дейди, муслиман адамны тёнгегинде сынаса, дейди, анга джазып барлыкъды, дейди, сууап ишлерин, ол сынамакъ келгинчинге дери не зат ишлетип тура эсе сууап ишле, аланы джазып барлыкъ, дейди, ол адамгъа ауруп тургъан сагъатында да. Ол сынамакъда ауушуп къалгъаны болса, «غفر له», дейди, болгъан этген гюнахларын кечер, дейди. Башха хадисинде айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам: «ما أصاب مؤمنا من شوكة فما فوقها فهو كفارة». Муслиман адамгъа, дейди, бармагъына кирген чыгъанакъдан башлап, андан уллу не зат сынамакъ келсе да, дейди, не зат чарпыу келсе да, дейди, ол аны этген гюнахларына кечилирге себеп болуп барлыкъды. Ма бу болгъан хадислени барыны да условияларыды. Муслиман адам ол келген сынамакъгъа, гитче болсун, уллу болсун, Аллахны эскерип, Аллахны эскерип, сабырлыкъ этерге керекди. Тарыкъмайын, къайдан да болдум былай, нек болдум былай, къалайды бу былай, ол сау айланад, мен, не тюрлю да тарыкъгъан форма болмазгъа керекди. Аллах бергенди деп сабырлыкъ этип, Аллахха махтау этип, Аллахха шукур этсенг, гюнахларынг да кечилликди. Ол этип тургъан сууап ишлеринг да джазылып барып турлукъла сен этип тургъанча. Энтда хадис Аллахны келечисини: «ما من مؤمن ولا مؤمنة ولا مسلم ولا مسلمة يمرض مرضا إلا قص الله بها عنه من خطاياه». Джокъду, дейди, не бир муслиман, муъмин тиширыу, не да бир муъмин эр киши ауруп, анга сабырлыкъ этсе, Аллаху Тагъала аны гюнахларын кечмеген. Кюнлени биринде Аллахны келечиси соргъанды: «Кимди, — дейди, — сизни ичигизде бюгюн ораза тутуп тургъан?» Абу Бакр айтды, дейди: «Мен», — деп. Аны ызындан сорду Аллахны келечиси: «Бюгюн ичигизде ауругъан адамны кёре баргъан болгъанмыды?» — деп. Абу Бакр айтды: «Мен», — деп. «Бюгюн сизни ичигизде джаназы къылгъан болгъанмыды?» — деди Аллахны келечиси. Абу Бакр айтды: «Мен», — деп. Дагъыда сорду Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам: «Бюгюн сизни ичигизде мискиннге джукъ ашатхан болгъанмыды?» — деп. Биягъылай Абу Бакр айтды: «Мен», — деп. Сора алайда Аллахны келечиси айтды, саллаллаху алейхи ва саллам: «Ма бу затла, — дейди, — бары да джыйылсала, — дейди, — бир адамда, ол адамны бары тохтар джери джандет болур», — деп. Ол адамны тохтар джери джандет болур. Ма ол хадиси, немени, Аллахны келечиси кирип Умму Саибге, сора ол айтды, дейди: «Ауругъанма, алай-былай боллукъ бу ауруу, аурутхан мени, тёнгеретгенди», — деп. Сора айтды Аллахны келечиси: «Мах, аман айтма», — деп. «لا تسبها فإنها تذهب خطايا المؤمنين». Хакъ керти болуп, бу ауруу, дейди, муъмин адамланы гюнахларын кечерге себеп болуп барады, дейди, тазаланып. Айтханды Аллахны келечиси: «عودوا المريض», ауругъан адамны кёре барыгъыз, дейди. Ауругъан адам барды деб эшитсегиз, кёре барыгъыз, дейди. واتبعوا الجنائز, джаназы барды деб эшитсегиз, джаназыгъа барыгъыз, дейди, джаназы къылыргъа. تذكركم الآخرة, ол сизге Аллахны эсгертирге себеб болгъан этеди, дейди. Юч зат хакъды хар муслиман адамгъа. Муслиман къарнашы ауруса, кёре барыргъа. Муслиман къарнашы, эгечи ауушса, джаназыгъа барыргъа. Къалай айталла, юч деген къарачайча? Не? Чючкюрсе, чючкюрюб, Алла, альхамдулилля десе, ярхамукалла дерге керекди. Башха хадисинде айтханды Аллахны келечиси, ким муслиман къарнашын кёре барса, дейди, джандетни орнун табар деб. Джандетде орнун табар. Ким ауругъан адамны кёре барса, Аллахны рахматында турур, дейди. Немени кёрюб барыргъа боламыды деб соргъанла да, неме адамны. Аллахха ийнанмагъан гяуур адамны кёрюрге барамыды дегенле да, ол сагъатда Анас айтханды, хакъ керти болуб бар эди чуутладан бир чуут сабий, хоншу, узакъда болмай Аллахны келечисине хоншулукъда тургъан. Эм да Аллахны келечисине болуша эди, дейди, ары-бери бир затла бла. Сора ауругъанда Аллахны келечиси аны кёре барды, дейди, ол чуут сабийни. Юноша орусча, сабий да тюл. Сора, дейди, кириб барыб, башыны къатында олтуруб, ушакъ этиб, сора Аллахны келечиси ислам динге чакъырды, дейди. Сора ислам динге чакъыргъанында ол сабий, ол джаш атасына къарады, дейди. Сора атасы айтды: «Тынгыла Абу Къасимге». Файгъамбарны алейхиссалату уассалам куньясы Абу Къасим болгъанды да, «Тынгыла Абу Къасимге», — деди, дейди. Сора ол сабий динни алды, шахаданы айтыб, динни алды, дейди. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам ол адамдан чыгъыб келди, дейди, ол чуут джашдан. «Аллахха махтау болсун, бу адамны отдан къутхаргъанынга Аллахха махтау болсун», — деб. Хадисни алыннган магъанасы не эди? Гяуур адамны да ауруса кёре барыргъа болады. Башха немеде келеди, сахабаладан соргъанларында, ани, фасыкъ адамны кёре барыргъа боламыды деб. Ол сагъатда айтханла, огъай, фасыкъ адамны кёре бармагъыз, ол аракъы ичиучю, зина этиучю, белгили, ачыкъ фасыкъ этиб айланнган адамны кёре бармагъыз деб. Зейд ибн Аркъамдан келеди. Бир кюн, дейди, Аллахны келечиси мени кёре келген эди, дейди. Кёзлерим ауруйду да, дейди. Сора кёре келеди, дейди, мени Аллахны келечиси, сора айтды, дейди. «Эй, Зейд, — деди, — сен, — дейди, — кёзлеринг аурумайын, сокъур болуб къалгъаны болса, не этер эдинг?» — дейди. Сора Зейд айтды: «Мен айтдым, — дейди, — Аллахны келечисине, сабырлыкъ этерик эм, Аллахдан неме, Аллахха таяныб, Аллахдан сабырлыкъ тилеб, сабырлыкъ этиб турур эм», — деб. Сора Аллахны келечиси айтды, дейди: «Сен керти да айтханынгча сабырлыкъ этиб, Аллахха таяныб турсанг, — дейди, — эки кёзюнг сокъур болгъандан сора, — дейди, — сени сууабынг джандет болур», — дейди. Башха хадисинде айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам: «Ким болса да сизни ичигизде эки сюйгени бла сыналса, — дейди, — араблыла эки сюйген деб кёзлеге айтханла. Адамны юсюнде эм багъалы затларындан бир затлалла кёзле, сора эки сюйген деб кёзлеге айталла. Эки сюйгени бла сыналса дегенде, алагъа сабырлыкъ этсе, — дейди, — Аллаху Тагъала джандет бла саугъалар дегенди ол адамны». Аллахны келечиси ауругъан адамны кёре барса, хаман амал тапса дегенди, олтурургъа, башына джууугъуракъ, башыны къатында олтургъанды, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. И дуасын да этгенди: «أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك», — деб, джети кере ол дуаны да айтханды, дейди, ол ауругъан адамгъа. Башха хадисинде айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам: «Сизни ичигизде ким болса да, — дейди, — Аллах разылыгъы ючюн кесини къарнашын сюйсе, — дейди, — муслиман къарнашларындан бир къарнашын сюйсе, — дейди, — فليعلمه أنه أحبه, билдирсин, — дейди, — ол адамгъа аны Аллах разылыгъы ючюн сюйгенин». Башха хадислеринде билебиз да, Аллахны келечиси айтханды: эки муслиман къарнаш Аллах разылыгъы ючюн бир-бирлерин сюйселе, къыямат кюн салкъын болмагъан сагъатда Аллахны салкъынында турурла деб ала. И ала, ол хадисге къошулуб, ма бу хадис: сюйсенг, дейди, бир Аллах разылыгъы ючюн муслиман къарнашынгы, анга белгили эт, дейди, сен аны сюйгенинги. Башха хадисинде айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам: «من تعظم في نفسه», — дейди. Ким, дейди, кеси кесин уллу кёрсе, дейди, «أو اختال في مشيته», дейди, неда кесини джюрюгенин бир немеча джюрюсе, дейди, дунияда анга джетген джокъду деб, уллу кёллюлюгю бла джюрюсе, дейди, «لقي الله عز وجل وهو عليه غضبان». Ол къыямат кюн Аллахха тюберикди, дейди. И Аллаху Тагъала анга ачыулу болуб турлукъду, дейди. Ичигизде, дейди, сизни, муслиманлагъа айтады, сизни ичигизде, дейди, ишчиси бла бирге олтуруб ашагъан бар эсе, дейди, неда эшекге миниучю бар эсе, дейди, богъан эсе, дейди, неда, дейди, эчкини саууб сютюн иче эсе, дейди, ол уллу кёллюлюкден узакъдады, дейди. Уллу кёллюлюгю богъан адамны кёбюсюнде халысы алайды, ол ишчиле бла бирге олтуруб ашамайды. Эшекни къатына да бармайды. И эчкини, затны саугъан, ийнекни саугъан, ол затланы ол кесине неме кёреди. Башха хадисинде айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам: «العز إزاري», дейди. Изз, величие меникиди, дейди Аллаху Тагъала. «والكبرياء ردائي», уллу кёллюлюк, кибр, высокомерие да мени качеством, дейди Аллаху Тагъала. «فمن نازعني بشيء منهما عذبته». И ким болса да, дейди, ол сыфатла бла, ол сыфатланы алса, дейди, юсюне, мен аны кесим азапларыкъма, дейди Аллах Субханаху ва Тагъала. Джаханим бла джандет неме этдиле, дейди, бири-бири бла. Айтды, дейди, от айтды, дейди, джаханим айтды, дейди. Кирликле, дейди, меннге джаббарла, кирликле меннге, дейди, ол миллетни азаплаучула, миллетни инджилтиучюле, уллу кёллюлюклери богъанла, дейди. Джандет да айтды, дейди, кирликле меннге, дейди, факъырла, къарыусуз адамла. Сора Аллаху Тагъала айтды: «Эй, джандет, сен мени рахматымса», — деп. «Кимге сюйсем, анга рахматым бла къарарыкъма», — дейди. Сора джаханимге да айтды, дейди: «Эй, от, сен мени азабымса», — дейди. «Кимни сюйсем, аны азапларыкъма», — дейди. Дагъыда айтханды Аллахны келечиси: уллу кёллюлюк, дейди, ол хакъны алмайын, хакъгъа сырт буруб, адамлагъа мийикден къараб, адамланы кесинден энгишге кёргенди, деб. Къыямат кюн миллет ол махшаргъа баргъан сагъатда, дейди, ол уллу кёллюлюкле, дейди, ууакъ, учсуз халда джыйыллыкъла, дейди. Ол, неме, адамла джыйылгъан джерге. Сора аны ызындан сюрлюкдюле, дейди, уллу кёллюлюклери болгъанланы джаханимге, дейди. Ичирликдиле, дейди, алайда ол джаханимни сууундан. Ол колючкаларындан ашатырыкъла, дейди. Айтханы, саллаллаху алейхи ва саллам: «الشاة في البيت بركة», — деб. Къой болса, юйде берекет болур, дейди. «والشاتان بركتان», эки къою болса, дейди, адамны юйюнде, эки берекети болур, дейди. Юч къою болса, юч берекети болур, дейди. Саллаллаху алейхи ва саллам. Бу хадисни айтханда Аллахны келечиси, кюнлени биринде, дейди, Аллахны келечиси алай тургъанлай, неме этиб башладыла, дейди, тартыу-созуу этиб, къойларынг болгъан, тюелери болгъаннга джетген джокъду, деб. Ол башха маллары болгъан, башха мал меннге джетген джокъду. Бу малда берекет кёбюрекди, бу мал ашхыракъды, бу мал ашхыракъды, деб. Сора алай айта тургъанлай, Аллахны келечиси айтды, дейди. Келген эди, дейди, Муса файгъамбаргъа келечилик, ол къойчу болуб тургъанлай. Келген эди Дауд файгъамбаргъа келечилик, ол къойчу болуб тургъанлай. Келген эди меннге келечилик, мен да къойчу болуб къой кютгенем, дейди. Болмагъанды бир келечи, ол къой кютмеген, деб, саллаллаху алейхи ва саллам, ушакъларына къошулуб алай айтханды. Айтханды Аллахны келечиси сахабаларындан бир сахабасына: «Хакъ керти болуб, сени юсюнгде эки зат барды, — дейди, — эки сыфат, Аллаху Тагъала аны сюеди», — дейди. Аль-хилм, хилм неди? Сабырлы адам, хар айтырын, этерин аллы бла сагъыш этиб этген адам. Бармыды хар нени чегиб, алайды, дейди. Валь-анаа, анаа деб, кереклиге, керексизге да кюлюб айланнган адам болмайын. Орусча бир айталла, серьёзный деб былай. Кюлюрге керек джерде кюлюрге, тынгыларгъа керек джерде тынгылаб. Акъылман адамны сюеди Аллаху Тагъала, серьёзный, серьёзный деб, кереклиге, керексизге да кюлюб айланмагъан. Юч адам, дейди Аллахны келечиси, саллаллаху алейхи ва саллам, аланы юсюнден меннге сормагъыз, дейди. Биринчиси, бир эр киши, дейди, муслиман джамагъатха къаршчы барыб, имамына къаршчы барыб, ол халда ёлген, аны меннге сормагъыз, дейди. Сормагъыз меннге, дейди Аллахны келечиси, къулну, дейди, кесини башчысына ассылыкъ этип, андан къачып кетген. Эм да сормагъыз меннге, дейди, тиширыуну юсюнден эр кишиси кетип, иш болсун, джумуш болсун, кетип, дейди. Анга ашын, рысхысын къоюп кетип, сора ол да эр киши кетгенден сора омакъ болуп, боялып, эшикге чыкъгъан аны ызындан. Ол сагъатда да айтхан эм, энтда бир кере келеди бу хадис. Адамланы этилген гюнахларыны кёбюсюне азабы къыямат кюн боллукъду, дейди. Юч затдан къалгъан: хаулеликден, атагъа, анагъа ассылыкъ этип, алагъа аман богъан, эм да джууукълукъну юзген. Ол юч затны азабы дунияда да келликди, ахыратда да боллукъду. Бу хадисинде айтханды Аллахны келечиси: «تهادوا تحابوا». Бири-биригизге саугъала бериучю болугъуз, бири-биригизге саугъала этиучюле болугъуз. Ол бири-биригизни сюйдюрлюкдю, ол биригизни биригизге джууукъ этерикди, дейди. Айтханды Аллахны келечиси: «إن مما أدرك الناس من كلام النبوة: إذا لم تستح فاصنع ما شئت». Эм биринчи айтылгъан зат, келечиле эм биринчи айтхан сёзлери келечилени: «Уялмай эсенг, бетинг джете эсе, эталгъанынг эт», — дегенле. Алейхиссалату уассалам. Магъанасы неди? Аман халда айтады. Аманлагъан халда. Бетинг джетип бара эсе, хар нени къоюучу аллынга айланып, аны этип барыргъа керек тюлдю. Эм бек порицать этген затлары ол болгъанды, бетсиз адам. Ол кесини бетсизлиги бла ётдюрюп, хар нени этип барып тургъан. Бир айталла орусла, наглость — второе счастье деп. Ол счастье тюлдю, ол азапды. Эм эрши сыфат не ат бар эсе адамны юсюнде, Аллах сюймеген, ол сыфатладан сыфатды. Айтханды Аллахны келечиси, иман, дейди, 60-дан арты барла, дейди, юзюк. Аланы бирлери, дейди, эм уллулары аланы, иманны эм уллусу, эм тамыры لا إله إلا اللهды. Эм башчыгъы джолдан ол адамлагъа заран салгъанны алгъанды. Уялгъан да, дейди, бет уят да, дейди, ол иманны ичинде джюзлеринден бир джюз, дейди. Не затны юсюнде болса да, адамны бети уяты болса, дейди, ол адамны ариу этерикди, ол адамны онглу этерикди, дейди. Бетсизлик, дейди, огъурсузлукъ, дейди, адамны учуз этген болмаса, огъурлу этерик тюлдю, дейди. Аллахны келечиси бир кере ётюп бара тургъанды. Ётюп бара тургъанлай эшитген этгенди, биреулен къарнашына айта тургъанды: «Ий, былай уялып турсанг хар неде, джукъ да этеллик тюлсе, джашауда артда къаллыкъса, къурурукъса, алай боллукъса, былай боллукъса, бир кесек бетсизирек болургъа керекди», — деп, бир къарнаш бир къарнашха юрете тургъанлай, Аллахны келечиси ётюп бара тургъан. Сора айтхан этген: «دعه», — деген, «къой муну», — дейди. «Бу хапарларынгы айтма мунга», — дейди. «فإن الحياء من الإيمان». Хакъ керти болуп, уялгъан ол имандан, дейди. صلى الله عليه وسلم. Былайда дууала баралла. Эртденбла, ингирде айтылгъан дууала. Хаман этип тургъан дуасы Аллахны келечисине: «اللهم إني أعوذ بك من الكسل، وأعوذ بك من الجبن، وأعوذ بك من الهرم، وأعوذ بك من البخل», — деп. Эй Аллахым, сен сакъла, дейди, мени эринчекликден, къызбайлыкъдан, къарыусузлукъдан, къызгъанчлыкъдан. Ол тёрт сыфатдан хаман Аллахны келечиси тилек тилеп тургъанды, юсюнде ол тёрт сыфат болмазча. Саййидул истигъфар, былайда кетдиле андан ары дуала. Бюгюн муну бла бошайыкъ. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.